Umlazi ungawujwayeli kabi. Sure. What? Umlazi ungawujwayeli kabi. Angasijwayeli kabi la. Awungifaka ngifaka sipho umjini. Woza. Eish. Cela ubone izandla kanje, asithi kanje. Sibuyele lokushini ke manje. Nanso. Yeah. Sure. Yibini umgulukudu lohlezi ususukhulu longena stage agrephe imic ashiye kushunqa uthuli lodonsa igana nokho ikati ezama ukuthatha ushansi kuhlehla ingane gcoba usinayima ngabe muva kusala idama. Yimini umgulukudu lohlezi ususukhulu longena stage agrephe imic ashiye kushunqa uthuli lodonsa igana nokho ikati ezama ukuthatha ushansi kuhlehla ingane gcoba usinayima ngabe muva kusala idama. Ngisosha liwalibuke noma sebethi bayangidestroy naze angizwani futhi nokuhlala namaxoki ngida sola angizwani nabafanyana ababhayizayo niyakhomanda nina njengamanabukeni ngoba nijwayela amakaka imvimbi yogcwala ikhanda lokho kusama-headlines dlala ngasetsheni eyifawu mina ngisonto ingane yomfazi ngidla utshephiswa insimbi cause angizwani nomaphaphio sifika kuhlehle zonke impisi nangulo 6 izondoda bathenga isikelemu sami ngemali emnyama onto abangayikhonja ngathi kudayisa ama-adwebs lanjwe kabi sifuna idola uzoba nswephu kanjani kumicrophone usahlulwe ukuphefoma lana kumina ufana ne-teenage ushawa isiteshi zokubamba phendula igala eplango kufaka uthayela mangabe usijwayela kabi uyoshiswa nendlu angirephela otikline ingakho kudlalwa yigebengu lento angiyenzela ukuyochama lana ngiringela abafethu yimina umkhulukuhle lohlezi susukhupha nongena estage agrephe imic ashiye kushunqa uthuli nodonsa igana nokho ikati ezama ukuthatha ushansi kuhlehla ingane gcoba usinayima ngabe muva kusala idaba yimina umkhulukudu lohlezi susuchuku nongena estage agrephe imic ashiye kushunqa uthuli nodonsa igana nokho ikati ezama ukuthatha ushansi kuhlehla ingane gcoba usinayi buka bafana bama ngeke nilungele efieldini cause anijimile futhi nokurepha nje kuyakuhlula kudinga thina esiqeqeshekile kwigame zokushizilisa ngikupruvele ukuthi uyimpasi nesheri yakho ngididisa njengokudisturb umuntu mebhala ngiyashunqa la ngidlula khona ubona ngombala ngiyiketi yami ngisitori esingenasiphetho ngisho ungangifunda ngeke uzokuqeda phela imoya ngishova khona ngileli hansi ongeke uzulimele imayikhi imiphetho yimina ubona yonke icrowd imuva plus ngirepha into esuka ekhanda njengeyinwele emawigunda ngiyazazi ngibhilo ngaphi ngeke ungibone ngihambe ngigadi shaya isipani ngiphusha umlazi njengemoto enqaba ukusitaza induku noze nivume ngoba ngeskin nginishaya amakhanda yimina lo sikhotheni obasanganisayo lo simathi shaya isipani esincomekayo futhi asigxilile kulo ethanda ngafunga sengujesu amathekenabo abengisonda ngizwa mshini munginyukunya kudla ngikufela njengomoba yimina umkhulukudu lohlezi asusuchuku nongena estage agrephe imic ashiye kushunqa uthuli nodonsa igana nokho ikati ezama ukuthatha ushansi kuhlehla ingane gcoba usinayima ngabe muva kusala idata yimina umkhulukudu lohlezi asusuchuku nongena estage agrephe imic ashiye kushunqa uthuli nodonsa igana nokho ikati ezama ukuthatha ushansi kuhlehla ingane gcoba usinayima ngabe muva kusala idata yimina umkhulukudu lohlezi asusuchuku nongena estage agrephe imic ashiye kushunqa uthuli nodonsa igana nokho ikati ezama ukuthatha ushansi kuhlehla ingane gcoba usinayima ngabe muva kusala idata yimina umkhulukudu lohlezi asusuchuku nongena estage agrephe imic ashiye kushunqa uthuli nodonsa igana nokho ikati ezama ukuthatha ushansi kuhlehla ingane gcoba usinayima ngabe muva kusala idata ah usiloko lo Asijwayele. Igrand bafethu. Ah ungasijwayeli kabi asikele eish. Othi bafake emjondweni. Awuyibambe sipho mjini. Ya, ethi ngiphefumule kancane. Ebathi umlazi ungawujwayeli kabi. Asambe sipho umjida singayibambezeli isikhathi sambe. Utsotsi bavumbuka khona. Itruck sibhemela khona masiqashele baba uyosica emashona. Othi ngibafake emjondolo. Ocherry babuzwa ngakhona. Isiketi sigcwele ngakhona inhlobo ngenhlobo ziyabuya emashona sinjani? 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 Dangerous emakasan sinjani? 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 Dangerous emakasan. Phila ngamanzi amahhala. Yo. Phekwa ngogesi amahhala nemoto yamasipala ilibhadi ngalana. Kanti nabayitshala egcekeni nendlela esheshayo iqashula emva kwendlu. Ulinde erawundini umeshenti mangithanda ngadlula ngiyonqukula isikefu. Angiqale ngokuthenga amapheji nenkazi ngathi abalali nanabathakathi. Abanye ababhizi ney'ndaba zabantu, abanye abangifuni badlala ujealous. Sheri bakhona abaphethe umzabhabha nendawo iyehlela bathushuka endawo. Grafu kakhulu emagetho amagazi. Ntombi kaLovino okujola ngezansi. Uzwa ngehuva nidlala umaskandi. Masebesina bakhumbule ekhaya. Abanye bagiya ngomsindo weyibhamu makuncinza intelezi bavuka ulaka. Dlala ukhasini emjondolo kasazini ufuna ukushibisa isibharara ungablaza. Bhenya uphilisela imvuthu ngekhala buthanda uPhawuli ubobala amagama. Othi bafake emjondolo. Otsotsi bavumbuka khona. Itruck sibhemela khona masiqashele obaba uyosifica emashona. Othi bafake emjondolo. Ocherry babuza ngakhona. Isikhathi sigcwele ngakhona iy'nhlobo ngey'nhlobo zabuya amashon. Zinjani? Zinjani? Anginizwa. Dangerous emakasan. Zinjani? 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 Dangerous emakasan. Philwa ngamanzi amahhala. Yo, bhekwa ngogesi wamahhala, le moto yamasipala ibhadi ngalana. Kanti nabayitshala egcekeni nendlela esheshayo iqashile emva kwendlu. Linde erawundini umeshente bakuthanda ngadlula ngiyonqukula isikefu. Bafethu bakhona balahla inhlonipho bakutshela emehlweni mukhuluma udoti. Zinga lokumithana ihaye emjondolo. Phela ukipita kusiko lakhona. Indawo yokrosa umufohlo zohata gijima kubestazi ubaleka khona. Inyoni bayigwaza ngomkhonto bayifleva bayinqamula umqala bayiphendula inkomo. Masipala uyohlupha sohlangane ngoja la gwemela khona amakruga beshop. Vuka iforamu emakhono zontshontsho. Sidumbu sasela basiphosa komhosha. Friji malifile liphenduka ikhabethe sebayineka phezu kwendlu irashushu kankosi. Yona nhluphekelo yandisa ohobo nayibamba ikiteri ziqhamuka khona. Othi bafake emjondolo. Utsotsi bavumbuka khona. Idrug sibhemela khona masicashele baba uyosifica emashona. Othi bafake emjondolo. Ocheri babuzwa ngakhona. Isiketi sigcwele ngakhona iy'nhlobo ngey'nhlobo ziyabuya emashona. Sinjani? Ibathi sinjani? Ibathi sinjani? Ekuseni dangerous emakasana. Anginizwa. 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 Dangerous emakasana. It gets so fabulous. Ebathi silokoloko ngiyabonga.